Ҡылым. Ҡылым ниндәй ҙә булһа кешенең, предметтың хәрәкәтен йә торошон белдергән һүҙҙәр ҡылым тип атала. Улар ни эшләй, ни эшләне, ни эшләр һорауҙарына яуап була. Яһалышы яғынан тамыр ҡылымдар була, улар тик тамырҙан ғына тора. Мәҫәлән, кил, кит, уҡы. Яһалма ҡылымдар тамырға яһаусы ялғауҙар ҡушылыу ярҙамында барлыҡҡа килә. Ҡушма һүҙҙәр. Яһалма ҡылымдар, мәҫәлән, эш, эшлә, ни эшлә, эшлә. Аҡ, ағара, күп, күбәйә. Ҡушма һүҙҙәр бер нисә һүҙҙән тора. Һатып ал, алып кит, әйтеп бир. Ҡылымдың 4 һөйкәлеше бар. Хәбәр. Ул эш-хәрәкәттең эшләнеүен, эшләнмәүен хәбәр итә. Мәҫәлән, әйтәм, яҙам. Бойороҡ һөйкәлеше ул ниндәйҙер бер эште, хәрәкәтте башҡарырға өндәй, бойора. Әйт, яҙ. Шарт һөйкәлеше инде ул ниндәйҙер эш-хәрәкәттең үтәлеүе өсөн икенсе эштең үтәлеүен шарт итеп ҡуя. Мәҫәлән, ул әйтһә, мин риза. Ул матур итеп яҙһа, мин уға 5 ҡуям. Һәм башҡалар. Теләк һөйкәлеше ул ниндәйҙер эште эшләргә теләүен белдерә. Мәҫәлән, минең әйтәһем килә. Ул яҙмаҡ була. Бынан тыш тағы ла шарт теләк һөйкәлешен дә билдәләп китәләр. Мәҫәлән, әйтер инем. Башҡорт телендә ҡылымдар заман менән үҙгәрә. Үткән заман, мәҫәлән, алды, килде. Тимәк, был үткән заман була. Хәҙерге заман, хәҙерге ваҡытта ала, килә. Киләсәк заман ул алыр, килер. Ҡылымдар шулай уҡ зат менән үҙгәрә. Беренсе затта, мәҫәлән, мин алам, беҙ алабыҙ. Икенсе затта һин алдың, һеҙ алаһығыҙ. Өсөнсө затта ул алды, улар алалар. Башҡорт телендә ҡылымдар һан менән дә үҙгәрәләр. Берлектә һәм күплектә. Берлектә, мәҫәлән, яҙам, һин яҙаһың, мин яҙам, ул яҙа. Күплектә эште, хәрәкәтте күп кеше башҡара. Мәҫәлән, беҙ яҙабыҙ, һеҙ яҙаһығыҙ, улар яҙалар. Шулай уҡ эштең башҡарылыу, башҡарылмауына ҡарап, барлыҡ һәм юҡлыҡ формаһын билдәләп була. Мәҫәлән, барлыҡта ул әйт, әйтте, ҡайт, ҡайта һәм башҡа. Юҡлыҡта ул ма, мә өҫтәлеп бирелә, әйтмә, ҡайтмай. Ҡылымдың затһыҙ ҡылымдарҙы ҡарап китәйек. Мәҫәлән, исем ҡылым. Йәшәү, ашау. Күреүегеҙсә, ул ау, әү ялғауҙары аша барлыҡҡа килә. Уртаҡ ҡылым, мәҫәлән, йәшәргә, ашарға. Сифат ҡылым, килер көн. Ниндәй көн? Килер көн. Ниндәй юл? Барыр юл. Хәл ҡылым. Нисек һөйләй? Шатланып һөйләй. Йәки, мәҫәлән, килгәс эшләрбеҙ. Ҡасан эшләрбеҙ? Килгәс эшләрбеҙ. Йүнәлештәрен дә ҡарап китәйек. Төп йүнәлеш барам, килә. Ҡайтым йүнәлеше эштең үҙенә ҡайтыуын белдерә. Мәҫәлән, мин йыуынам. Төшөм килеш: башлана, уртаҡлыҡ, һөйләшә. Йөкмәтеү: һин, мәҫәлән, яҙҙыр, хат яҙҙыр.